Merhabalar Ev Lezzetleri YouTube kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzetli mi lezzetli güzel bir katmer poğaça tarifi paylaşacağım. Yapımı sırasında arasını yağlarken farklı bir teknik kullanacağız. Çok güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi hiç lafı uzatmadan tarifime geçiyorum. Tarifim için öncelikle 1 su bardağı sütümü karıştırma kabıma alıyorum. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 1 çay bardağı su ilavesi yapıyorum. 3 tatlı kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Ve 1 pakette instant mayamı sıvı malzemelerin içine ilave ediyorum. Yaş maya da kullanabilirsiniz. Yaş maya kullandığınızda yarım paket yeterli olur. Şimdi bu malzemeleri güzelce bir çırpıyoruz. Ve daha sonra üzerine yanıma almış olduğum unun büyük bir kısmını ekliyorum. Toplamda 5 su bardağı un aldım yanıma. Yetmezse daha ekleyeceğim. Ve 1 tatlı kaşığı da tuzu unun üzerinden ilave ediyorum. Şimdi hamurumu güzelce yoğurmaya başlıyorum. Hamuru iyice yoğurdum. Ortalama 3-4 dakika. Hamuru elinizi bırakana kadar un eklemesi yaparak güzelce yoğurun. Yaklaşık 5 su bardağı un kullandım. Bu kadar arttı. Yani 4,5 su bardağını biraz geçti benim kullandığım un miktarı. Ama sizler her unun sıvı çekme miktarı farklı olduğu için kontrollü davranın. 4 bardaktan sonrasını kontrollü olarak ekleyin lütfen. Hamuru kabından tamamen sıyırdım. Şöyle elimde güzel bir yumak yapıyorum. Ve üzerine şöyle bir tabak kapatıyorum hava almaması için. Yarım saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Az önce un ölçtüğüm kabın içine 150 gram buz gibi böyle dolaptan çıkarttığım soğuk tereyağımı aldım. Ve hızlı bir şekilde rendemin iri gözüyle şöyle bir rendeleyip parçalıyorum. Tereyağınızın soğuk olması çok önemli, yoksa rendeleme işlemi yapamazsınız. Hatta buzlukta dahi bekletebilirsiniz. Ve rendelediğim tereyağının üzerine hiç vakit kaybetmeden 2 kaşık un ilavesi yapıyorum. Hemen şöyle hızlıca bir karıştırıyorum. Çok fazla ezmeden, tereyağının yeniden birleşmesine izin vermeden. Yağa eklemiş olduğumuz un aralarının çok daha tel tel kat kat ayrılıyor olmasına sebep oluyor. O nedenle mutlaka ekleyin. Şimdi tereyağının üzerini kapatıyorum ve buzdolabımın derin dondurucu bölümüne, buzluk bölümüne kaldırıp hamurun mayaya gelip şekillendirme aşamasına geçene kadar tereyağımın soğuk bir şekilde kalmasını, birazcık donmasını sağlıyorum. Hamur ortalama 30 dakikadır dinleniyor. Mayaya geldi. Çok fazla aşırı böyle kabar kabar olmasına hiç gerek yok. Çünkü tekrar aşamalardan geçecek. Tezgahıma bir parça şöyle un serpiyorum. Hamurumu da kabımdan sıyırıp ayırıyorum. Şöyle hafifçe elimle birazcık düzeltip içindeki havayı çıkartıyorum. Üzerine de çok az un serpiyorum. Ve hamurumu çok ince olmayacak şekilde, çok da kalın olmasın, merdane yardımıyla güzelce açıyorum. Açtığım hamurun üzerine buzlukta beklettiğim tereyağı ve un karışımımdan şöyle çoğunluğunu buraya koyuyorum. Bu kata. Çok az bir miktar ayıracağım sadece. Çok fazla kenarlara gelmemesine dikkat edin. Hamurunuz yapışmaz yoksa. Hamurun yarısının ortasına yağı koyduktan sonra şöyle hamurumu ikiye katlıyorum. Yanlarını sıkıca şöyle bastırarak kapatıyorum. Hamuru kapattıktan sonra üzerinden böyle iyice havasını çıkararak bastırmayı ihmal etmeyelim. Yoksa açamayız. Bir tutam yine üzerinden şöyle çok az un serpeceğim. Ve hamurumu merdaneyle şöyle hafifçe bir açacağım tekrar. Kalan yaklaşık 2 kaşıklık yağ karışımımı da bu katın ortasından koyacağım. Bu yağı da şöyle arasına güzelce yerleştiriyorum. Yine çok uçlara, yanlara getirmiyorum. Ve hamurumu şu şekilde şöyle 4-5 parmak kalınlığında üstten bastırıp içindeki havayı ala ala katlıyorum. Yanlarını yine şöyle hafifçe kapatıp düzeltiyorum. Şöyle altına üstüne hafifçe bir un serpiyorum. Merdaneyle çok hafif bastırarak açıyorum. Çok büyütmeye çalışmıyorum. Sadece içindeki yağlar hamura yapışsın. Şöyle bir bıçak yardımıyla hamurumu 2 parçaya ayırıyorum.
Az önce hamur kabının üstüne kapattığım tabağımı hafifçe bir unluyorum. Ve kestiğim 2 parça hamurumu şöyle üzerine alıyorum. Bakın katlama işlemiyle kat kat katlarımızı oluşturduk. İçindeki yağ da havanın sıcaklığı, tabii elimizin sıcaklığıyla erimeye başladı. Bu nedenle şimdi tabağın üzerini güzelce streç filmle kapatacağım. Ve buzdolabımın buzluk kısmında yaklaşık bir 25-30 dakika kadar hamurun tekrar donmasını sağlayacağım. Bu aşamada hamurun hava almadan, kurumadan beklemesi çok önemli. O yüzden tabağın üzerine iyice sarın. Hiçbir şekilde hava almasın. Hamurumu şekillendirmeden önce iç harcıma ben patates kullanıyorum. Siz dilediğiniz harcı kullanabilirsiniz. Sade dahi yapabilirsiniz. 2 tane patatesimi haşladım. Üzerine şöyle 2 tutam tuz serpiyorum. Patatesi önce şöyle bir dağıtıyorum. Patateslerim çok sıcak değil, ılık kıvamda. Biraz soğuttum. Ve içerisine 1 yemek kaşığı dolusu süzme yoğurt ilave ediyorum. Çok güzel peynirli gibi bir tat veriyor. Eğer isterseniz yerine labne peynir ya da beyaz peynir, ezilmiş beyaz peynir de ekleyebilirsiniz. Yoğurtla da patatesimi iyice karıştırıyorum. İç harcım hazır. Şimdi hamurumuzu şekillendirmeye devam edebiliriz. Hamurlarımı buzluktan aldım. Şöyle üstten dokunduğunuzda bakın böyle hafif yumuşamış milföy hamurları kadar sert olmalı. Yani çok fazla cıvık olmayacak. İç kısmındaki yağın donduğundan emin olacağız. İlk parça hamurumu alıyorum. Şekillendirmek için diğerinin üzerine kapatıp buzdolabına tekrar alacağım. Sıcak çünkü havalar. İçindeki yağın yumuşamasını istemiyorum. Hamurun altını üstünü şöyle hafifçe bir unluyorum. Ve merdane yardımıyla hamurumu dikdörtgen olacak şekilde açıyorum. Hamuru açtıktan sonra bu kenar kısımlarını bir rulet yardımıyla düzeltiyorum. Bıçakla da kesebilirsiniz. Şimdi hamurumu şöyle bir köşesinden başlıyorum ve üçgen olacak şekilde bir alttan bir üstten kesiyorum. Hamurlarımın bu geniş kısımlarına birer tane şöyle küçük çizik atıyorum. Rahat sarabilmek için, düzgün şekil verebilmek için. Çizik attığımız yere de iç harcımdan şöyle istediğim kadar koyuyorum. Hiç iç harcı koymayıp bu kata da çok az bir yumuşamış tereyağı sürerek sade de sarabilirsiniz bu poğaçayı. Kruvasan lezzetinde çok güzel bir poğaça oluyor. Şimdi kestiğimiz taraftan, geniş taraftan başlayarak poğaçalarımı çok sıkmadan sarıyorum. Baş kısımları da şöyle isterseniz kapatabilir ya da böyle açık bırakabilirsiniz. Ben şöyle akışa uygun bir şekilde kıvırıp hafif içe alıyorum. Bu üçgenleri de istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. İlk yaptığım kruvasanları tepsime aldım. Şimdi ikinci hamurumu da aynı şekilde işleyeceğim. Dilerseniz bu kenardan artan parçaları şöyle ikiye katlayıp kendi etrafında vurup şöyle bir düğüm atarak böyle de pişirebilirsiniz. İki halinde görmeniz için bu hamur parçamı biraz daha küçük parçalara kestim. Özellikle kalabalık misafirlerde, kalabalık toplantılarda böyle küçük ikramlık gibi daha hoş olur. Yine aynı şekilde çok fazla sıkmadan şöyle ucunu da hafif esneterek üstüne kapatıyorum. Kenar kısımlarını da ben böyle kapatmayı tercih ediyorum. Dilerseniz biraz daha esneterek uzun yapıp ay şeklinde verebilirsiniz. İlk tepsim hazır. Şimdi bunları bir 15-20 dakika kadar tepsi mayasına bırakacağım. Bu arada üzerine de böyle bir poşet gibi bir şey geçirirseniz çok daha kolay hem mayaya gelir hem de hava akımına uğrayıp yüzünde kurumalar olmaz. Katmer poğaçaları 15 dakika kadar tepside mayaya getirdim. Böyle hafif kabardılar. Bir yumurta kırdım. İçerisine de 2 yemek kaşığı süt ilavesi yaptım. Şöyle iyice çırpıyorum. Ve poğaçaların üzerine şöyle bol bol süreceğim. Şimdi tepsimi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına götürüp üzerleri iyice kızarana kadar pişireceğim. Poğaçalar fırından çıktılar ve ilk tepsim soğudu. Sunumluk hale geldi. İkinci tepsimi de fırından henüz yeni aldım.
Nefis bir şekilde kızardılar. Bunlar bakın parçalardan yapmış olduğum poğaçalar. Şu anda da çok sıcaklar. Şimdi şöyle bir tanesini sizlere içini, kıvamını göstermek istiyorum. Bakın dışı böyle hafif kıyır ama yumuşacık. Harika bir poğaça oldu. İkramlık, çocukların beslenmesine, kahvaltıya nefis bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Piştikten sonra buzlukta saklayabilirsiniz ya da pişirmeden şeklini verdikten sonra bu haliyle de eğer yeriniz varsa tepsiyle de buzluğa koyabilirsiniz. Çıkarttığınız zaman birazcık çözdürüp mayaya getirip yine tazesi gibi pişirebilirsiniz. Şöyle katlarına da bakın. Hepsi tek tek ayrılmış. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiler diliyorum.